Já, hefur 1-0 kærkominn sigur á móti Kámanum? Já, þetta var mjög fínt. Við vörðumst mjög vel fast mér. Og Anton var flottur í markinu í restina, þannig að þetta var mjög fínt. Svona, þinn fyrsti leikur fyrir Val, hvernig fannst þér frumraun þín? Ég bara nokkuð sáttur, ég átt bara fína leik og hérna, eins og allt liðið bara. Skila boltana vel frá okkur og hérna, vorum allir að vera saman bara mjög vel. Þannig að þetta var bara flott þetta. Virkuðu bara flottir 11 á móti 10 þegar Bjarni Óla er fyrir út af. Betri ef eitthvað er? Já, við droppum aðeins aftar sem er kannski skiljanlegt. Þeir eru að krossa boltum sem hérna, við ráðum ágætlega við og Anton er að hirða marga bolti þarna. Og eftir við mistum Bjarni út af þá fannst mér þetta samt ekkert í hættu. Við hérna, bökkuðum bara þægilega niður. Færanindíkin kannski hefði geta verið betri? Já, en þú veist, ég meina, svona er þetta bara og eitt mark var nóg í dag og við, hérna, sátti það bara. Þú hefur beðið svolítið lengi eftir fyrsta leiknum, hvernig leikformið það er? Leikformið, þetta er náttúrulega fyrsti alvöru leikurum minn bara síðan í febrúar held ég. Leikformið sjálft var betra reyndar enn ég átti vona. Ég held ég að þetta er erfitt með 90 mínútur en ég er ferskur eftir leikinn og hérna, bara vonaði held áfram. Er þetta svipa leðil og vara hérna á Holstein Kýr? Ég veit það ekki. Það eru alveg mörg lakari lið þarna svona í neðri partinum í þriðdeildinni. En toppliðina úti, þau eru hérna aðeins betri en fyrstnir en hérna. En hérna, svona heilt yfir er þetta kannski mjög svipa. Kannski að þess að þurfið að vera inn í Reykjavík heldur en í Vestmannið? Já, ég kann reynda mjög vel við mig hérna. Og hérna, erum að koma okkur fyrir og hérna, stelpunnar koma í bæinn núna 1. júlí, þannig að þetta er alltaf spennandi.